Oke, overall ini motor oke ya, masih kondisinya masih bagus ya. Cuman ada yang geli ya ngelihatnya ya. Ini loh, knalpotnya karat begini. Geli aja gitu ngelihatnya. Oke, nanti kita cat aja pakai yang cat high temperature. Oke, oke ini hasilnya ya, lumayan ya. Karatnya yang hilang dan nggak capek juga. Oke. Tinggal dicat.
Ini hasilnya, warna karatnya sudah hilang dan emang karatnya juga sudah rontok semuanya. Cakep, not bad.